How firm a foundation, ye saints. Kapong ngenikemi meinisin chon ausening Bible Baptist Radio. Iei a tori fansoun ach sipwe rongorong afanafan seni Pastor J. Vernon McGee. What more can he say than to you he hath said, to you who for refuge to Jesus have fled? When Jesus met a dad and his lad. Itelapen ach afanafan ikenai, lupwen Jises a churi emon semelap me noun we nau at. The Synoptic Gospels record the Transfiguration and the incident at the foot of the Mount of Transfiguration of the father with a demon-possessed boy. Ekkewe kapas allim me ren Matthew, Mark, me Luke ra aporausa ngenikich usun porausen an Jises a winino me won ewe chuk. Iwe ra pwan aporausa ngenikich usun met a fis nepopun ena chuk, usun porausen an Jises a churi ena emon semelap me noun we at, emon ngun mi limengau a wani. The Synoptic Gospels, Matthew, Mark, and Luke, treat this incident and the Transfiguration each as one half of a whole. They belong together. Ekkana unungat poraus allim, ewe poraus allim me ren Matthew, Mark, me Luke, ra aporausa ngenikich ekkei ru poraus, pwe ikkei ru pekin non ewe eu chok poraus. Ekkei ru poraus ra fokkun chu non eu chok poraus. Mark, the briefest gospel, ordinarily gives an abridged edition of any episode that is recorded or event, but this episode is the exception to the rule. The longest account is found in the Gospel of Mark. Mark ina ewe puken poraus allim a kon mochomoch seni ekkewe ekkoch puken poraus allim. Iwe, lapengeni fansoun meinisin ekkewe poraus Mark a kan aporausa mi mochomoch. Mark a chok pwan amochomocha ekkewe poraus nupwen i a aporausa usur. Nge ei eu poraus mi kan sokko seni ekkewe ekkoch. Mark ese amochomocha ei eu poraus. Nge pungun, ei poraus me ren Mark a kottame seni ei eu chok poraus me ren Matthew me Luke. And the reason is not far to see. The Mark, in his very brief gospel, he majors in miracles. And this is one of the greatest miracles that's recorded in the Word of God, is the healing of this little lad who was demon-possessed. Iwe ese weires ach sipwe kuna met popun an a kan iei usun. Mark, lon an ewe puk mi fokkun pwan mochomoch, a kapas chommong usun ekkewe sokkun manaman Jises a fori. Nge fokkun pwan iei eu manaman mi fokkun napanap. Eu manaman mi fokkun napanap seni ekkewe ekkoch manaman mi mak usur me non ewe kapasen Kot. Iei porausen an Jises a echikara ei at ngun mi limengau a wani. And so this morning, I want us to work from the Gospel of Mark. And we'll let Mark paint this picture for us, for it's a remarkable picture. Iwe non ei soran, ua mochen pwe sipwele pwan kaeo usun ei poraus seni lon ewe puken Mark. Iwe sipwe fen mut ngeni Mark pwe epwe aporausa ngenikich ei poraus, usun ita nge i epwe wisen chungata sasingen ei poraus fan itach. Pwe fen pwan iei eu poraus mi fokkun amwarar. Jesus took yonder to the mountain Peter, James, and John. He went there, we are told, to pray. And while he was praying, that's when the transfiguration took place. Jises a aweina Peter, James, me John, o a emwenireta won na chuk. Sia anneani pwe Jises a feita won na chuk pwe epwe iotek. Nge lupwen Jises a iotek, ina otun i a winino. Jesus was transfigured. He was glorified. May I see, as you look at him there, that is God's goal for humanity. Jises a winino me won na chuk. a fokkun pwa lingan. Iwe, upwe fen apasa pwe lupwen om kopwe nennengeni usun napanapen Jises ewe me won na chuk, fokkun ina met Kot a mochen fan iten aramasen fonufan meinisin. That was God's intention for man, is what you find there on the Mount of Transfiguration. Let's come down from the mountain. Fokkun ina letipen Kot fan iten aramas meinisin, usun minne sia tongeni kuna me won ewe chuk, ia ewe Jises a winino me ia. Nge sipwene pweretiw seni won na chuk. At the foot of the mountain, there is a scene of tragedy. Frankly, I think it's one of the worst scenes that we have in the entire Word of God. Le popun ena chuk, a fis och mettoch mi wesewesen attong me riaffou. Nge achieu, ngang won inisi ua luku pwe fokkun iei och mettoch mi fokkun wesewesen attong me riaffou lapwe seni ekkewe ekkoch fansoun mi mak usur non ewe Paipen. A father has brought his son. That boy is demon possessed. It's the most pitiful, it's the most hopeless case. Humanly speaking, that boy is incurable. Emon semelap a wato noun ewe nau at. Emon ngun mi ngau a wani ena at. Ei at a men fokkun attong, a men fokkun weires nonnomun ei at. Me ren aramas esap fokkun wor met ei at epwe tongeni pwak ren. Ese fokkun wor an epinukunuk ika an nenien aninnis me ren aramas. And added to that, there is a scene of defeat and humiliation for the disciples. For that father said to the Lord Jesus, "I brought him to your disciples, and they could do nothing." Iwe fen pwan napenon, iei eu fansoun a pwan fis pwe ekkewe chon kaeo ra kuf, nge ra pwan fokkun sau lon ei fansoun. Ena semelap a ureni Jises, "Ngang ua wato nei ei at ren noum kewe chon kaeo, nge ir rese fokkun tongeni fori och mettoch." A scene of defeat and humiliation. And worse still, there's a mob there, and they saw this sad spectacle, and they're skeptical. Enlet, ekkewe chon kaeo ra fokkun kuf, ra pwan fokkun sau. Iwe nge fen pwan napenon, a pwan fokkun weires pokiten mei wor eu mwichemongun aramas mi nonnom lon ena leni. Ekkana aramas ra kuna met ei a fis. Ra kuna usun ei sam me noun ewe mi fokkun attong. Iwe, ekkana aramas ra pwan fokkun nukunukumang, pun ra kuna nge ese wor met ekkewe chon kaeo ra tongeni fori fan iten ena at. And the enemy, in the form of the scribes, was there to gloat, to jeer, to ridicule, and criticize. That's the picture. Iwe ewe chon oput, ewe Setan, a fen pwan nom ikenan non nikinikin ekkewe soualuk, pwe pwan ir noun Jises kewe chon oput. Ra nom ikenan nge ra fokkun sikesik. Ra turunufasei ekkewe chon kaeo, ra amangauer, ra apungur. Fokkun ina usun sasingin me porausan met ei a fis. Will you notice the contrast for just a moment? Yonder on the mountain, our Lord was glorified. That was God's goal for humanity. That's God's ideal and intention for mankind, and that's the place to which He'll bring His own someday, for we do not know how He shall appear, but we know that when He shall appear, we shall be like Him. Kopwe katon usun sokkofesenin ekkei ru pekin non ei poraus. Enkiseno chok, lupwen Jises a nom won na chuk, a fokkun winino, a fokkun pwa lingan. Nge fokkun ina letipan Kot ngeni aramas meinisin. Ina met Kot a tipefiraiti o a mochen pwe epwe fis non manauen aramas meinisin. Nge fen pwan ina met epwe fis ngeni iteiten emon me emon noun Kot kewe lon eu ran mwach. Pun sisap silei minne ewe sipwe winiti, nge sia silei pwe lupwen i epwe pwato, sipwe pwan winino usun chok i. Down at the foot of that mountain, there is a demon-possessed boy. The work of sin. Nge le popun ena chuk, mei wor emon at, ngun mi limengau a wani i. Fokkun ina usun angangen tipis lon manauen aramas. And I could only wish that Father Adam could be there for a moment and see what it meant to disobey God and what sin really was. Look at the boy. Nge ua fen anean pwe am ita semach Adam epwe fen tongeni nom ikenaie non eu chok mochomochen fansoun, pwe epwe kuna usun esenipaen an tipis o an anneasola ngeni Kot. Pwe epwe tongeni pwisin kuna usun pungun wewen ei mettoch tipis. Nengeni ena at. Jesus glorified on the mountain. At the foot of the mountain, a demon-possessed boy. That's what sin can do for you. Jises a winino me won na chuk a fokkun pwaningan. Nge nepoputan ena chuk, ina i emon at ngun mi limengau a weani, fokkun ina met tipis epwe tongeni fori lon manauen emon aramas. Mark's painted us the picture. My friend, it's a shocking picture of this age in which we live. It's a picture of today. It's a picture of the present hour. Mark a chungeta sasingen ei poraus fan itach. A fokkun afatafatochu ngenikich met ei a fis. Nge en chiechiei, fokkun iei eu sasing ika eu minen awewe fan itach mi fokkun wesewesen eniwokus. A pwari ngenikich usun nonnomun won fonufan ikenai lon ekkei fansoun sia nonnom non. Will you notice it for a moment? Christ has passed on into the heavens. This morning he's glorified at God's right hand. Jises Kraist a fen pwisipwisita lang, ina i lang. Lon ei soran Jises a fokkun winino, a fokkun pwa an ning, a mommot penifichin Kot non nang. There is with him the Old Testament saints represented by Moses and Elijah. They are with him now. Ekkewe chon pin mi mak usur non ewe Testamentin Lom, ikenai ir ra nonnom ren Kraist non lang. Moses me Elijah ra tupunir nupwen ra pwato me won ewe chuk. Nge lon ei otun ikenai ir ra nonnom ren Kraist non lang. There's also, most of the church has already gone on. They're with him today, absent from the body. They're present today with the Lord, Peter, James, and John. Iwe, chochon ewe mwichefen ikenai ir ra pwan nonnom non nang. Chommong, chommong chochon non an Kraist ewe mwichefen ra fen mano. Inisir ra mano nge ngunur a feino nonnom ren Kot non nang. Ina Peter, James me John ra tupunir me lon ei poraus. Ikenai ir ekkewe chon luku Kraist ra fen mano nge ra feino nonnom ren Kraist non lang. But down yonder at the foot of the mountain in this world where you and I live, where we are today, there the rest of the disciples. And we're in the presence today of a demon-possessed world. Nge ikenan, lepopun ena chuk, won fonufan, ewe ia en me ngang sia nonnom ia ikenai. Fokkun ikenai ir ekkewe nusunun chon kaeo. Nge ikenai, en me ngang sia nonnom lein chon fonufan, ngun mi limengau a wanir. You can't look out on this world today, friends. This is a demon-possessed world, and in this sad hour, the church is helpless and hopeless and makes no impact upon the world today. Kesap tongeni om kopwe nenneno lon manauen aramas me won ei fonufan ikenai, nge kesap kuna pwe mei wesewesen enlet. Fokkun iei eu fonufan ngun mi ngau ra wani. Nge lon ei otun mi fokkun attong, mi fokkun enetipechou, ewe mwichefen ese fokkun uwato och aninis ika och epinukunuk ngeni aramasen ei fonufan. Ese fokkun wor met chochon ewe mwichefen ra kan fori fan asengesin ekkewe chon fonufan mi mwanecheno non tipis, ngun mi ngau a wanir. We can do nothing. What a picture. Sise fokkun tongeni fori och mettoch. A fet fatafatochun ei sasing, fatafatochun ei poraus. But this morning, I'm turning from all of that, and I'd like to focus our attention on that father and his demon-possessed boy, a dad and his lad. Nge lon ei soran, ngang upwe kununo seni ekkana ekkoch mettoch meinisin, nge ua mochen pwe sipwe afota mesach won ena emon semelap me noun ewe nau at, ngun mi limengau a wani. Iei emon semelap, emon papa, me noun ewe at. Our Lord came down from the mountain, from that celestial air. It is heady up there. He came down. Peter says, "Let's stay here and build some tabernacles." Our Lord says there's no use building tabernacles while men are demon-possessed, while there's such a desperate need below, and he came down. Ach ewe Samon Jises a pweritiw seni won na chuk. Ia ewe a fen arap ngeni lang me ia. Fokkun ina ewe leni mei ling, lingen lang a pwa me asan na chuk. Nge Jises a pweritiw. Peter a fen apasa, "Sipwele nomolo ikeia. Sipwele aueta ekkoch imw mangaku." Nge ach ewe Samol a apasa, ese fokkun wor och namoten imw mangaku lupwen fansoun ngun mi limengau ra weni aramas. Lupwen a wor ekkewe aramas mi ennetin osupwang, mi ennetin attong, ra nom nepopun ei chuk. And when he came down, he found that the disciples had failed to heal the boy. Nge lupwen an a feitiw, a kuna pwe ekkewe chon kaeo ra kuf lupwen ar ewe ra sottuni le echikara ena at. Rese fokkun tufich ngeni, rese fokkun tongeni. There's that curious mob idly watching, nothing else to do, and they're amused. Ikena ir ekkana chommongun aramas ra fokkun rangeiti ekkewe chon kaeo. Ese wor met repwe fori, ra kan chok utano o kakkaton, ra pwan ekis takiri met ei a fis. The scribes add to the chagrin and the embarrassment of the disciples. Ekkana soualluk ra fen pwan anapano asewin me weiresin non netipen ekkewe chon kaeo. Our Lord immediately comes to the side of his disciples and he defends them. He turns on the scribes and he asks them to repeat your questions to me. What have you been saying to them? Ask me. Nge ach ewe Samol Jises a fen mwittir chok le peni noun kewe chon kaeo. A fokkun feino uta won peikir, nge a penir. A kulu ngeni ekkewe soualluk nge a kapas ngenir, met ena oua kan kakapas ngeni nei kei chon kaeo? Oupwe fen kapas eis ngeniei. But the interesting thing is, the scribes now, they've had an encounter with him before, and they've never yet come off a winner, so they don't open their mouth. But out of that faithless mob walks a man, a father. Nge met ewe mi fen pwan amairu usun ei fansoun, ekkewe soualluk ra fen pwan churi Jises non ekkewe ekkoch fansoun me mwan. Iwe iteiten fansoun repwe achocho ngeni ar repwe wi pinepin ngeni Jises are aturu i, rese fokkun tongeni win lupwen ra kapas ngeni Jises. Ina popun non ei fansoun rese fokkun mo nge suki awer o ponueni Jises. Nge seni lein ena pwin aramas mi chommong, mei wor emon mwan a pwereto seni leir, wesewesen iei emon semelap. And he's the only one identified in that faceless mob. Will you listen to him? And one of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which hath a dumb spirit. Sise silei och mettoch usun pwan emon me lein ena pwin aramas, nge sia silei usun porausan ei mwan. Kopwe auseling ngeni met ei sam a apasa. Emon me lein ewe pwin aramas a polueni o apasa, Masta, ita ngang ua uwato rem nei ei at emon ngun a wani. Ina pwata esap tongeni an epwe kapas. Scribes didn't say anything, and this father steps out and he said, I'm sorry. I'm the cause of all the commotion and all the embarrassment. I brought my boy to you. Ekkana soualluk resap fokkun apasa och mettoch. Ina minne ei semelap a pwereto ren Jises nge a apasa, Omusano tipis. Fen ngang popun a kan fis ei parangarangen akurang. Fen ngang popun an noum kewe chon kaeo ra kan sau. Ngang ua uwato rem nei ei at. Now the father's before us, and Dr. Luke, he adds a tender touch here. The man further said, He's mine only son, the only son of the father, demon possessed. That's the picture. Iei ei semelap a uta mwach. Nge Dr. Luke a fen pwan urenikich och mettoch usun ei mwan mi fokkun wesewesen attong. Ewe semelap a ureni Jises, Iei i nei akkanaemonun at. Iei i emon at akkanaemonun noun Seman, nge Ngun mi Limengau a wani. Fokkun ina usun met a fis non ei poraus. Oh, if we were not following this series, probably our subject today should be Father's Day at the foot of the Mount of Transfiguration. That's what we have. Are pwe sise nom lon ekkei pekin kaeo usun met a fis nupwen Jises a fetan won fonufan non pwisin fitukan, neman upwe fen eita ngeni ach ei afanafan ikenai nge Father's Day lepopun ena chuk, ia ewe Jises a winino me ia. Fokkun ina usun met a fis lon ei poraus. Now, there are three features which stand out here, three inescapable and self-evident truths. May I mention them? Iwe, mei wor unungat mettoch sia tongeni kaeo usun me lon ei poraus. Unungat mettoch mi fokkun let, mi fokkun fatafatoch, sisap tongeni ach sipwe amonungau chok senir. Nge upwe kapas ekis usur. First, there is the responsibility of the father. Akkomwan, mei wor ei mettoch wisan ena semelap. Second, there is the recognition of the desperate case of the boy. Aruan, mei wor ei mettoch an ewe semelap epwe sineni ika mefi usun epinukungauen nonnomun noun ewe at. Ese wor an epinukunuk, ese wor an aninis me ren aramas. Nonnomun ewe at a men wesewesen attong. Third, there is the realization that Jesus is his only hope. Iwe unungatin, ewe sam a tepereni pwe Jises chok an nenien aninis, Jises chok an epinukunukoch. So first of all, will you look with me at the responsibility of the father? This father took time out to bring his son to Christ. Ina minne, iei sipwe nengeni ei aewin mettoch. Kisi mochen kopwe ne fitiei le nenengeni usun wisan ewe semelap. Ei semelap a fangelo an fansoun, a kouno le fori met ewe a kasoun fori, pwe epwe uwato ren Kraist noun ewe at. He came in anguish. He's almost beside himself. And as I move down in the incident, I read this, and he asks his father, "How long is it ago since this came unto him?" And he said, "Of a child." Ei semelap a fokkun wesewesen riaffou non netipan. A fen fokkun soukuk ika fen tinisuk ian epwe kuna aninis fan iten noun ewe me ia. Nge lupwen ngang ua kan sopweno chok le anneani porausan met ei a fis, ua kan anneani, iwe Jises a eisini semen ewe at ewe, a ifa ukukun nangatamen fansoun an fiffis ngeni atei ei sokkun? Nge ewe sam a apasa, seni chok ne kukkunun. There are always some questions that crop up in your mind when you read that. Had the father neglected the son when he was a little lad that he's in that condition? Fansoun meinisin nupwen sia kan anneani ei wokisin, mei wor ekkoch kapas eis ra kan tonong non ach ekiek. Ifa usun, ewe sam a tumunungau ika amonungau seni noun ewe at me ne kukkunun, pwe a tongeni fisi ei sokkun ngeni i? Did it take a tragedy to alert this father to his responsibility? Iei ei mettoch mi fokkun weires, mi fokkun attong, pwe Ngun mi Limengau a wani ei at. Fokkun iei chok met a tongeni suki mesen ewe sam, pwe epwe mefi usun wisan ngeni noun ewe. Had he really waited too late before he took an interest in the boy? Met o, a kon tam fansoun an ewe semelap a monungau chok seni noun ewe at, nge lupwen a poputa le ateneki, a sipenuk, ese chiwen wor met epwe tongeni fori fan iten noun nan, pokiten a kon witiwit non fansoun nangatam? I must be very frank with you this morning. I do not know. And I'll not speculate. I do not know. I do know this, that at this time, that this father assumed full responsibility here. Upwe kapasen let ngenikemi lon ei soran, ngang use fokkun silei. Nge ngang usap kefisita chok ne apasa, pun enlet ngang use i silei. Nge iei met ewe ngang ua silei, pwe iei lon ei fansoun, lupwen ei semelap a feito ren Kraist, non ei otun ei semelap a fokkun mefi usun wisan ngeni noun ei at. Now, I'm willing to go along and say that out yonder in the fringe of the crowd stands an anxious mother. She's somewhere, I know that. But it's the father. The same case you have with the little girl that died. The mother stayed with the little girl and the father came. Ngang ua pwan tongeni tipeu ngeni le apasa pwe lein ekkewe tepetepen aramas mi utano chok lon ena leni, mei wor emon fefin, inelapen ei at, a uta lon an a wesewesen non ineniasin noun we. Sia silei pwe ewe inelap mei chok nom, inamo nge sise silei ia we a ennetin nonnom ia. Nge fen ewe semelap, i ewe a feito churi Jises. Usun chok met a pwan fis nupwen ewe emon kukkun nengin a mano. Ewe inelap a nonnom ren ewe nengin, nge ewe semelap, i ewe a feito ngeni Jises. But here the father assumes full responsibility. He brings his lad. I do not know the background. I only know that he now assumes full responsibility for the boy. He's my boy. He's demon possessed, and I'm bringing him to you. Nge lon ei otun, ei emon semelap a fokkun apwonueta wisan we ngeni noun we at. I a wisen uwato noun we ren Kraist. Use i silei unusen porausen nonnomun non ei kukkun famini, me met a kan fis ngenir non ekkewe ier me mwan ei fansoun. Nge iei met ewe ua silei, pwe lon ei fansoun, ewe semelap a apwonueta wisan ngeni noun we at. A kapas, iei nei ei at. Ngun mi ngau a wani. Nge ngang ua uwato nei ei at rem. But it affords an opportunity to call attention to the biblical responsibility of father. Now, for years, mother has assumed responsibility. Spiritual leadership in the home has been taken too often by the mother. Nge iei sipwe fen chemeni usun pungun wisen semelap me lon ewe kapasen Kot. Iwe a fis pwe lon ekkei fitu fitu ier, ewe inelap, i ewe a wisen tumunu ekkewe semirit. Ewe inelap, i ewe a wisen folenir. I ewe a wisen emweni chochon ewe famini lon pekin kapasen Kot. And now they are placing the responsibility on the church, on the school, and society for the child's failure. And he's failing, don't forget. Nge lon ei otun, sam me in ra kan poputa le tipi ngeni ewe mwichefen, tipi ngeni ekkewe sukun, tipi ngeni aramasen non ewe sop me non ewe teninim, lupwen nour kewe semirit ra fori met mi ngau me tipis. Ra kuf ngeni tipis, nge mi fokkun ennet pwe ekkei semirit ra fokkun wesewesen kuf. And then there are others that are saying today that this is the church's job. I disagree with that. Not the church's job. The spiritual life of a boy is the responsibility of his dad. Iwe mi pwan wor ekkoch aramas me ikenai ra kan apasa pwe iei wisen ewe mwichefen. Nge ngang use fokkun tipeu ngeni ekkana aramas ra kapas ina usun. Esap fokkun wisen ewe mwichefen. Nonnomun lon ngunun emon at, ina wisan seman we. Mei fet nonnomun non ngunun emon at, emon nau, fokkun ina wisan semelapan we. May I say to you that it's the responsibility of the father to lead his own son to a saving knowledge of Christ. Upwe kapas enlet ngenikemi, fokkun iei wisan emon semelap, pwe epwe emwenato pwisin noun we ren Kraist, epwe alisi pwisin noun we at, pwe epwe etiwa Kraist lon manauan. And believe me, friends, that's the most wonderful thing that he can possibly do, is to lead that boy to the Lord. May I say to you, it's the dad's responsibility to get his lad to Christ. nge oupwe lukuei ami chiechiei kana, fokkun ina ewe mettoch mi fokkun amwarar, mi fokkun echipwer seni meinisin minne emon semelap epwe tongeni fori fan asengesin noun we. Ina nupwen emon semelap epwe anisi pwisin noun we an epwe etiwa Kraist lon manauan. Upwe apasa ngenikemi, iei wisan emon semelap, pwe epwe uwato noun kewe ren Kraist. How many of you have done that? Nge fitemon leimi oua fen fori iei usun? The second thing, for we must pass on, is the recognition of the desperate condition of the lad. Iei sipwe feino ngeni ewe aruan mettoch. Ei aruan mettoch, an ewe semelap epwe pwisin mefi usun weiresin nonnomun non manauen noun we. Noun we a wesewesen attong me riaffou. Ese wor met epwe tongeni pwak ren. Ese wor an aninis are an apinukunuk me ren aramas. Let me read two or three verses here. One of the multitude answered and said, Master, I have brought unto thee my son, which hath a dumb spirit. And wheresoever he taketh him, he teareth him, and he foameth, and gnasheth with his teeth, and pineth away. And I spake to thy disciples that they should cast him out, and they could not. Upwe anneani ru ika unungat wokisin seni lon ei sopun, lon Mark sopun 9. Mwirin emon me lein ewe pwin aramas a ponueni o apasa, Sense, ita ngang ua uwato remw nei ei at, emon ngun a wani, ina pwata esap tongeni an epwe kapas. Iteiten fansoun nupwen ewe ngun a tota won nei ei at, a oturano nepun. Iwe a puropunou me lon awan. A pwan asunguru ngin. Ua ureni noum kewe chon kaeo pwe repwe asuono ewe ngun mi ngau, nge resap tongeni. Then will you notice verse 22? And oftentimes it hath cast him into a fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Iwe oupwe atana usun met a makketiw lon wokisin 22. A apasa, fan chommong ewe ngun a pwan oturanong i lon ekkei me lon konik, ren an epwe nieno i. Nge kose mochen kopwe tongeikem o anisikem, are ka tongeni om kopwe fori och. Now, demon possession is the worst malady that can happen to any member of the human family. And when a child is sick, and especially with a fatal disease, it's far more critical and terrible than when an adult gets the same disease and is in the same condition. I say to you this morning, because he's a boy, and because of the fact that he is demon-possessed, he's the worst case in Scripture. Iwe an emon ngun mi ngau epwe wani emon aramas, fokkun ina och mettoch mi wesewesen weires, mi wesewesen ngau, seni pwan och sokkun mettoch epwe tongeni fis ngeni emon aramas. Nge lupwen emon semirit epwe uri och sokkun samau mi weires, a fokkun much met aramas repwe tongeni fori fan itan, ese chiwen wor met epwe tongeni pwak ren. Lupwen ei sokkun semwen epwe uri emon semirit, a kon ngau seni otun ei chok sokkun semwen epwe uri emon aramas mi muk. Ua apasa ngenikemi pwe pokiten iei emon at, nge fen pwan napenon pokiten emon ngun mi ngau a wani i. Nonnomun ei at a fokkun wesewesen riaffou me attong seni nonnomun ekkewe ekkoch aramas mi mak usur me lon kapasen Kot. This distraught father made no attempt to conceal it. He didn't attempt to minimize it. He didn't attempt to somehow or another state the true case in other language. He didn't deny the condition of the boy. Ei semelap mi fokkun tinisuk, mi fokkun sokuk ian epwe kuna aninnis fan iten noun we me ia. Ese fokkun oupwono usun nonnomun lon manauen noun ei. Ese pwan sotuni ne apasa pwe met ei a fis ngeni noun ei, ese kon nien weires, ese kon nien ngau. Ese pwan sotuni an epwe pwaralo usun nonnomun noun we ren sokkun kapas mi pwetete ika kapas ese kon weneiti pungun nonnomun lon manauen noun we. ese fokkun tukumono nonnomun noun we. Probably today the saddest condition of Christian parents is that they think they are raising little angels when they're raising big brats. Neman ikenai, epwe fen iei met ewe a kon weires usun inenap me semenap ir souleng. Titiper pwe ra aiti nour kewe, nour kewe ra fokkun mamarita, nge wesewesen ir ra usun ekkan kukkunu chon nang. Nge wesewesen nour kanan ra wesewesen ur ren nukumach. A great many Christian parents today will not recognize that their child has a need, and a desperate need. They will not recognize that he's a little sinner before God and needs to be saved. Chommongun semelap me inelap lon ekkei ranin ikenai, ir souleng, nge resap fokkun pwarata, resap fokkun sinei pwe wesewesen nour inan i emon chon tipis me mwen mesen Kot, o a osun an epwe kuna manau esemuch o siwini an ekiek. A Bible school teacher here at the Church of the Open Door came to me and said, "I don't know what to do. I have a problem child. I went to the father, and the father denied everything that was said." Mei wor emon sense a kan nouni kinter non ach ei imwen fen, Church of the Open Door. A feito rei nge a kapas, ennet ngang use silei met upwe tongeni fori. Mei wor emon nei kewe kinter a fokkun wesewesen nukumach. Ngang ua feino pwe upwe churi seman ewe, nge ewe semelap esap fokkun etiwa met ewe ngang ua ureni i usun noun ewe. He said, "My boy cannot, nor would he ever tell a lie. He always tells the truth." Ena semelap a apasa, nei we at esap fokkun wor an epwe kapas chofona, fansoun meinisin nei we a kan chok kapas enlet. I wonder if that father knows that David said, "I said in my haste, all men are liars," and that the Lord Jesus said that out of the heart proceed many things, and one of those is false witness. Nge ngang ua fen pwisin kapas eis, met, ena semelap esamo anneani ewe wokisin, pwe ua apasa lon ai niuokus, aramas meinisin ra kapas chofona. Nge pwan eu, ach ewe Samon Jises a apasa pwe chommongun sokkun mettoch mi limengau ra tou seni letipen aramas. Eu me leir ina kapas chofona. And that it's the tendency and bent of a fallen nature to lie. You don't have to teach anybody to lie, they lie naturally. You have to teach them to tell the truth. Nge fokkun ina usun arunien, fokkun ina usun mochenin non netipen aramas pwe repwe kapas chofona. Ina usun ewe pekin tipis mi nonnom non letipen aramas meinisin pwe repwe kapas chofona. Ese wor lamoten om kopwe esikula ngeni emon aramas an epwe silei kapas chofona. Ra fen pwisin silei ifa usun ar repwe kapas chofona. Nge kopwe fen esikula ngenir ifa usun ar repwe kapas enlet. The parent went on to say, "And my boy has never said a bad word." Probably he has not read that Paul further said, "Whose mouth is full of cursing and bitterness." Iwe ena emon semelap, ewe ena sense a feino churi, a kapas nge nei we at esap fokkun ani och kapas ingau. Neman ena emon semelap ese mo pwan anneani ei wokisin, pwe Paul a apasa, awer a ur ren ottek me kapas mi amarasa letip. There have been many parents, Christian parents, who've lost their children. They've grown up and said, "My little Willie or my little Susie's separated." Separated from what? May I say to you, have you ever led them to a saving knowledge of Christ? Mi fen wor tepetepen semelap me inelap a poutu senir nour kewe. Nour kewe semirit ra mamarita o watteta. Ekkana semelap me inelap ra pwisin apasa, nei inan Willie, nei inan Susie, a kaimuno. Nge ngang upwe fen kapas eis, kaimuno seni met? Upwe fen kapas eis ngonuk ifa usun en ka fen anisi noum kewe ar repwe feito ren Kraist, ar repwe pwisin etiwa Kraist non netiper? Have they been born again? Have they been given a new nature in Christ? Ifa usun, noum kewe ra fen up sefan, ra fen etiwa ewe manau mi fo lon Kraist? And unless they have a new nature, they'll tell a lie. And they'll cuss. Are pwe resamo etiwa ewe manau mi fo, are pwe resamo up sefan lon manauer, repwene chok kapas chofona, repwene chok pwan ani kapas mi ngau. When I came to the Church of the Open Door, a man who was then an officer told me about his children. He says, "My children, I'm thankful, are all saved." They were not here. They'd gone out to other churches, liberal churches. I've been told they've been in bar rooms and other places, and yet he'll defend them. Nupwen ngang ua akkom tolong non ei wisen pastor non ei imwen fen, emon mwan mei wor wisan non ach ei imwen fen a feito rei nge a kapas ngeniei usun noun kewe. A kapas ngeniei, nei kewe, ua men kinisou ngeni Kot pun nei kewe meinisin ra i etiwa Kraist lon manauer. Rese i fiti ach ei fen nge ra fen tou seni ach ei fen, ra feino fiti pwan ekkoch sokkun mwichefen. Ekkana sokkun mwichefen rese i afanafana ewe kapasen Kot. Ngang ua fen pwan rongorong porausen noun kewe, pwe ir ra kan fiti kewe bar, ra pwan tolong non ekkewe ekkoch sokkun neni mei ngau me tipis. Nge ena mwan a fokkun chok peni noun kewe, o apasa pwe ir ra men etiwa Kraist. I say to you today, my friend, we need to recognize the desperate condition of a lost heart. And that lost heart can be that little lad that's in your home. And until he's been born again, he is a lost sinner. Nge ngang ua kapas enlet ngonuk ikenai, en chienei. Sipwene fokkun tepereni, sipwene fokkun mefi usun weiresin nonnomun non netipen emon aramas esamo etiwa Kraist, letipen emon aramas mi mwanecheno non an tipis. Ese wor an aninis, ese wor an epinukunuk. Nge mei fen pwan tufich pwe ena emon aramas mei mwanecheno non an tipis, epwe fen ina i ena kukkunen at a nonnom lon pwisin imwom nan. Nge tori otun an epwe up sefan, fokkun wesewesen ina i emon chon tipis mi mwanecheno non an tipis. He needs to be disciplined. Oh, I know that we don't want to be harsh. Yes, I think discipline should be administered very carefully by sinful parents, but it needs to be administered. Ena at a osupwangan an emon epwe emiriti. Epwe wor ewe kapungun emirit lon manauan. Ewer, ua silei pwe sise mochen kirikiringau ngeni nouch kewe. Sipwe tumunukich nupwen sia apungu me emiriti nouch kewe, pun pwan kich chon tipis. Nge sipwe chok apungur, sipwe chok emiritir. Oh, we need to recognize they are lost until they've come to Christ. O, sipwe fokkun tepereni, sipwe fokkun sineni pwe wesewesen ir chon tipis mi mwanecheno non ar tipis, tori otun ar repwe feito ren Kraist o etiwa i. And that it's not just putting a little veneer around them and saying, "My little Will is saved." Because he can quote John 3:16, and he prays the loveliest little prayer. Yeah, but you ought to hear him on the school ground. And you ought to see what he writes in the latrine. Nge ese fokkun naf ach sipwe chok tukumono met kewe ra fori me nukumach o apasa pwe nei ewe kukkun at Willy a etiwa Kraist non manauan, pokiten an a fen amochu nuku non netipan Jon sopun 3 wokisin 16. Nge a pwan fokkun silei an epwe iotek, a fokkun angoch ne iotek. Ewer, nge fen met ena a apasa nupwen a fiti chiechian kewe le kukkunou non sukun. Nge kepwe fen pwan anneani met ena i a makketa won ei tip me lon ena imwen ngasano. Oh, my friend, there is today a great need of a recognition of the desperate condition of the little lads. O en chiechiei, ikenai fokkun iei, wesewesen iei ach osupwang pwe aramas repwe fokkun tepereni, repwe fokkun mefi weiresin me osupwangen nonnomun ekkewe kukkunen at. I'll move on, the third and last. The realization that Jesus was his only hope. Upwene sopweno chok, iei sipwe feino ngeni ewe kinikin unungat, nge pwan iei ewe amuchunon kinikinin ach kaeo. An ewe semelap a tepereni pwe wesewesen Jises chok i an nenien aninis, Jises chok i an epinukunuk. This poor father was like the disciples when our Lord said, "Are you going to leave me?" And they said, "To whom shall we go? Thou hast the words of eternal life." Ei semelap mi attong a kan usun ekkewe chon kaeo, lupwen ach Samon Jises a kapas eis ngenir, "Ifa usun, ami oupwe pwan feino seniei?" Nge ra ponueni o apasa ngeni Jises, "Am Samon, ion am aipwe feino ngeni? En chok ka eani ewe kapasen manau esemuch." But you know, this father was shaken when he first came. He had a right to be shaken, because he says, "Master, I brought unto thee my son, which hath a dumb spirit." And then he says, "And I spake to thy disciples that they should cast him out, and they could not." Nge oua sinei met, ei semelap a fokkun wesewesen noninen nupwen a akkom wen feito, nge mei fen pung an epwe noninen, pokiten ei semelap a ureni Jises, "Masta, ita ngang ua uwato remw nei ei at emon ngun mi ngaw a wani, ina pwata esap tongeni an epwe kapas. Ua ureni noum kewe chon kaeo pwe repwe asuono ewe ngun mi ngaw, nge resap tongeni." I came here with high hopes, great expectancy, and I thought that something would be done, and nothing was done. Ngang ua feito ikei lon ai ua wesewesen eani epinukunuk nge upwe tongeni kuna aninis fan iten nei ei. Ua fokkun osukosuku ne kutta och aninis fan iten nei, titipei chok nge oupwe tongeni fori och mettoch fan itan. Nge ese fokkun wor met ra tongeni fori. He's shaken. Ei semelap a fokkun wesewesen noninen. But listen to him now that Jesus has come down from the mountain and has come, and the Father has come directly to him, and our Lord says, "Bring him, bring him unto me." Nge oupwe ausening ngeni met ei semelap a apasa lon ei otun nupwen Jises a pweritiw le popun ewe chuk. Ei semelap a fokkun fetan wenewen ngeni Jises. Nge ach ewe Samol a ureni, "Wato, kepwe wato rei noum nan." And the father brings him, and the Lord Jesus said, "How long's he been like this? What a terrible condition! Where have you been, Father?" Nge ewe semelap a wato noun ewe at ren Jises. Nge Jises a ureni, "A ifa ukukun nangatamen fansoun an fiffis ngeni atei ei sokkun? A fet weiresin me atongan ei at? Ia ewe ka nom ia en semelap, pwe a tongeni fis iei usun ngeni noum we?" And he says, "Oftentimes it hath cast him into the fire and into the waters to destroy him." Ewe semelap a ureni Jises, "Fan chommong ewe ngun a pwan turalong i lon ekkei me lon konik, ren an epwe nieno i." Listen to him. Listen to this man, this dad's heart cry. "But if thou canst do anything, have compassion on us and help us." Auseling, auseling ngeni anon ei emon semelap. Ei papa, ei semelap a fokkun siengaw seni non netipan. Ei semelap a sio ngeni Jises. "Nge en, are ka tongeni om kopwe fori och mettoch, kose mochen kopwe tongeikem o anisikem." That father had suffered with that son. What touched that boy touched him. His life was wrapped up in that boy. He says, "Help us. Help us. Help us." Ena semelap a fen fiti noun ewe le riaffou. Met ewe a ku non manauen ewe at, a pwan ku non manauen ewe semelap. Manauen ena semelap a fokkun chu ngeni manauen noun ewe. Ewe semelap a apasa, "Anisikem. Kopwe anisikem. Anisikem." And that poor father needed helping too, as we see now. Will you notice this? He says, "If thou canst do anything." Now, don't blame him for saying that. After all, the disciples have failed. Iwe iei sia kuna pwe ei emon semelap a pwan osun an emon epwe anisi i. Iei sia kuna pwe ei semelap a apasa, "Are ka tongeni om kopwe fori och." Nge sisap tipi ngeni ei semelap ren an a kapas iei usun ngeni Jises, "Are en ka tongeni fori och mettoch. Pun wesewesen, pwisin noun Jises kewe chon kaeo ra keran kuf lupwen ra sotuni ar repwe asueno ena Ngun mi Ngau, rese fokkun tongeni. After all, he's been disappointed. After all, he's heard the scribes ridiculing and criticizing. I came here, I thought I'd get help. And he says, "If thou canst do anything, have compassion on us and help us." Just a little, help us. Pun wesewesen, a fen tur non netipen ena semelap lupwen ekkewe chon kaeo resap tongeni fori och. Wesewesen, a fen rongorong alon ekkewe soualluk ra turunufasei o aturu ekkewe chon kaeo pokiten ar resap tongeni fori och. Ei semelap a fen apasa, ua feito ikei pun ua ekieki nge upwe tongeni kuna och aninnis fan iten nei ei. Are en ka tongeni om kopwe fori och, kese mochen kopwe tongeikem o anisikem. Kopwe anisikem, inamo ika ekis chok. I want you to notice the answer of our Lord. And this to me is one of the most wonderful verses in the Scripture. Jesus said unto him, "If thou canst." If thou canst, all things are possible to him that believeth. Ua mochen pwe kopwe katon usun met ewe ach Samon Jises a ponueni ngeni ei semelap. Nge me rei, fokkun iei och wokisin mi fokkun wesewesen amwarar me lon ewe Paipen. En are ka tongeni. Fen en are ka tongeni. Mettoch meinisin a tufich ngeni emon mi luku. Now, I admit this is a difficult passage of Scripture, and I hope this morning that somehow or another I can get this over to you, what our Lord said. It's the most wonderful thing in the world. Iwe ngang ua pwan pwarata pwe iei ew wokisin mi pwan weires ach sipwe weweiti. Nge lon ei soran, upwe achocho ngeni ai upwe awewe ngenikemi meta ei ach Samon Jises a apasa ngeni ei semelap me lon ei wokisin. Ifa pungun wewen meta ei Jises a apasa ngeni ei mwan. Pun fokkun iei och kait mi fokkun wesewesen amwarar seni sokkun kait meinisin me won fonufan. Now, what he said was this. In the Greek, there is a thee. Thee, if thou canst. Maybe that doesn't mean anything to you. Thee, if thou canst, all things are possible to him that believeth. Fokkun iei meta Jises a apasa ngeni ei mwan. Lon ewe kapasen Greek, mei nom ewe fos en, fen en, are en ka tongeni. Neman esap wor wewen ei mettoch me rem. Fen en, are en ka tongeni. Mettoch meinisin a tufich ngeni emon mi luku. Now, will you notice something? Our Lord seized on what this father had said. The father said, "But if thou canst, won't you do something for us?" And the Lord Jesus says, "The thing that interests me is thee, if thou canst." I can. Iwe kepwe katon usun ei mettoch. Ach ewe Samon Jises a nounou ekkewe chok kapas ei emon semelap a keran wes ne nounou. Ena semelap a keran wes ne apasa, nge en, are ka tongeni, kose mochen kepwe fori och mettoch fan item o anisikem. Nge ach ewe Samon Jises a apasa, ewe mettoch a kon amwarar me rei, ina om na ka apasa, en are ka tongeni. Fokkun ngang ua tongeni. And the difficulty is not with me. The difficulty is with you. If thou canst believe. Ewe men weires, ewe osukosuk, ewe sokkun nipwakingau, ese nom rei. Nge ewe sokkun nipwakingau, ewe osukosuk, a fen nom rem. Fen en, are en ka tongeni luku. The if is not with me, the if is with you. Thee, if thou canst. Oh, my brother, my father, you are the one that's sick also. You need to believe. Ewe kapas are, are ka tongeni, ese nom rei, a fen nom rem. En, are en ka tongeni luku. O en pwi, en semei, fen en ewe mi pwan samau. Mei fokkun auchea pwe en kopwe luku, ina om na osukosuk. Are en ka tongeni luku. Thee, if thou canst. I can. And if you want to smooth it all the way out, if thou canst, all things can be. If you can. Fen en, are en ka tongeni, ngang won inisi, ngang men tongeni fori ei mettoch. Ngang ua tufich ngeni. Nge are pwe sia fen mochen anapano ach afatafatochu ngenikich wewen non ei wokisin, nge sia tongeni apasa, are en ka tongeni, mettoch meinisin ra tongeni fis, are en ka tongeni luku. Our Lord is limited by your faith. That's the only thing in the world that can limit God, your faith. And the interesting thing here is that the father caught the point. Oh, this father caught the point. Ifa ukukun watten om lukuluk, fokkun ina chok met a tongeni epeti an Kot angang. Ina om na luku. Iwe met ewe mi pwan amwarar me non ei poraus, pwe ewe semelap a weweiti met ei Jises a ureni i. Enlet ei semelap a fokkun weweiti. Straightway, that means immediately, the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou mine unbelief. Non ei chok otun, semen ewe at ewe a puchoruta, o a apasa ngeni Jises, Samon, ngang ua luku, anisiei lon apwangapwangen ai luku. He says, I'm sick too. Help mine unbelief. The boy's demon possessed, and the father didn't have faith. The father was far from God. A apasa, wesewesen, pwan ngang emon mi samau, pwan ngang emon mi apwangapwang. Kepwe anisiei lon apwangapwangen ai luku. Ena emon at, ngun mi limengau a wani. Nge ewe semelap ese wor an luku. Ena semelap a touauno seni Kot. If thou canst. Well, that if thee, if thou canst, the if belongs to you, brother. If you can believe, he can be healed. Are en ka tongeni. Nge lon ena kapas are en ka tongeni, ena kapas are, ina om na kapas. A nom rem. Are en ka tongeni luku, noum we at epwe tongeni chikar. This father knew he was weak, and he knew that he was as sick as that boy. Ei semelap a silei pwe wesewesen i men apwangapwang. Nge a silei pwe wesewesen i emon mi samau usun chok noun ewe at. Nonnomun non manauan a fokkun wewe ngeni nonnomun lon manauen noun ewe. He believed, but the minute he believed and looked at that boy, and his belief is in Christ now, our Lord had to bring him to that. The if's not with me, my Father. The if is with you. If you can believe, I can. Do you believe? Nge lon ei otun ei semelap a luku. A fokkun luku, nge a nennengeni noun ewe at. Nge lon ei otun ei semelap a fokkun anomu an lukuluk won Jises Kraist. Ach Samon Jises a emweina ei semelap ngeni ei neni lon manauan, pwe epwe tongeni anomu an lukuluk won Jises. Ena kapas are ka tongeni, ese nonnom rei en semei. Ena kapas are en ka tongeni, a pwisin nonnom rem. Are en ka tongeni luku, ngang ua tongeni fori ei mettoch. Are en ka tongeni luku. The father says, I believe you. Then he looked at that poor, helpless, incurable boy. Oh, help mine unbelief. And my friend, the minute that father was cured, the boy was cured. Isn't that wonderful? Ena semelap a apasa, ngang ua luku. Nge mwirin a nennengeni noun ewe at, mei fokkun attong, ese wor an aninnis, ese wor an epinukunuk. Nge a kapas ngeni Jises, anisiei lon apwangapwangen ai luku. Nge ami chiechi ekkana, lon ewe chok otun, lupwen ena semelap a chikar, noun ewe at a pwan chikar. A fiti chipwerun ena mettoch. The minute that the father came into faith in Christ, that boy was cured. Lon chok ewe otun, Lupwen ena semelap a anomu an lukuluk won Jises, lon na chok otun noun ewe at a chikar. You see, the Bible doesn't say that we have juvenile delinquency. The Bible says that we have parental delinquency. The troubles with the parent. Pun ka kuna, ewe manauen nukumach me koum non manauen semirit, ewe Paipen ese i tipi ngeni ekkewe semirit. Ewe Paipen a tipi ngeni ekkewe semelap me ekkewe inelap. Ewe osukosuk ina a nom ren ekkewe in me ekkewe sam. Jesus met the need of that father. The father believed, and when he did, the boy was healed. Jises a akkom wen anisi ena sam. Ewe semelap a luku. Nge lupwen a luku, noun ewe at a chikar. Someone has said, "Train up a child in the way he shall go, and go that way yourself." Emon a fen apasa, "Kepwe miriti noum semirit pwe epwe mamarita o fiti ewe an mi pung, nge mwirin en kepwe pwan fetan lon ena an mi pung." The father did that. He comes in faith to Christ. Fokkun ina met ei sam a fori. Ei sam a feito ren Kraist non an a wesewesen nuku. I close with this. I heard him tell the story of how there was a lawyer who later became a judge. He and this lawyer had been friends, and he began to push the claims of Christ upon the lawyer, and actually it antagonized him. He even would no longer attend the church services. Upwe asopwano ach fansoun ikenai ren ei ekis poraus. Ngang ua rongorong an emon chon afanafan mi fokkun itefoulo a aporausa usun ei poraus. A apasa pwe mei wor emon lawyer. Ei lawyer ekiseno chok a tolong non ewe wisen soukapung. Ewe chon afanafan me ena emon soukapung ra fokkun chiechi fengen lefiler. Ra fokkun pwipwi fengen. Iwe ewe chon afanafan a poputa le afanafan ngeni ewe soukapung usun Kraist. Nge ena soukapung a fokkun u ngeni ewe chon afanafan, esap fokkun mochen etiwa met ewe ena mwan a afanafan ngeni i usun Kraist. Mwirin a pwan chok fokkun letipengau ngeni ena chon afanafan, o esap chuen feino fiti ewe mwichefen. The lawyer married, family attended the church, had a boy, only son. Boy kept getting in a little trouble, a little difficulty. One day, Dr. Truett talked to the boy. The fellow said this. He said, "I know that I ought to take Christ as my Savior. I need him, I know it." Ena lawyer a pupulu. Aramasen punuan ewe ra fiti ena mwichefen. Iwe mwirin ekis fansoun mei wor emon nour at. Fokkun emon chok akkanaemonun nour. Ena at a poputa le fori sokkun mettoch mei lukumach. A pwan poputa le efisata osukosuk me fitikoko. Iwe lon ei ran, ewe chon afanafan a kapas ngeni ewe at. Iei met ewe kukkun at a apasa ngeni ena emon chon afanafan. Ewe at a apasa, "Ngang ua silei pwe mei fokkun auchea ai upwe etiwa Kraist non manauei. Ngang ua pwisin mefi nge ua osun Kraist non manauei." But he says, "You know," said, "I like my dad. And everything my dad does is right, and I want to be just like him. He doesn't need Christ, and I don't need Christ either." Nge ewe at a pwan apasa, "Nge ka silei met, ngang ua fokkun sani semei we, ngang ua fokkun tongei i. Nge mettoch meinisin semei we a fori a fokkun chok pung fansoun meinisin, nge ngang ua fokkun mochen usun i usun semei. Papa ese i osupwangen Kraist, iwe pwan ngang use pwan osupwangen Kraist." Dr. Truett never said another thing to the boy. He went out of his study, walked down into downtown Dallas, walked up two or three flights of steps, came to the office of this lawyer, went in. Lawyer saw him, said, "Look, now if you come here to talk to me about my soul again, I'm not interested." Ewe chon afanafan ese fokkun apasa pwan och mettoch ngeni ena at. A tou seni non an ewe office, a pweritiw le an, a fetan won ewe an tori a tonong non ewe pwan eu office. A tota won ewe nata, pwereta won ewe aruan ika unungatin sessarin ewe imw, a tonong non officen ena emon lawyer. Ewe lawyer a kuna an ewe chon afanafan a pwerelong, nge a kapas ngeni. neto, are pwe en ka feito pwe kepwe kapas ngeniei usun nguni, kesap fokkun asonapano om fansoun, ngang usap mochen rongorong ngeni met kewe kepwe apasa ngeniei. Dutchwick said, I'm not even concerned today to talk to you about yourself. I've come to talk to you about your boy. Ewe chon afanafan a kapas, Enlet, ngang use fokkun ekieki ai upwe kapas ngonuk usun ngunum. Ngang ua feito pwe upwe kapas ngonuk usun noum we at. The man showed some interest then, 'cause that boy was the apple of his eye. He said, "Come in and sit down." Says, "Is he in trouble again?" Dutchwick said, "No, he's not," but says, "He's going to get in trouble." Lon na atun, ewe semelap a poputa le auseling ngeni alon ewe chon afanafan, pun enlet noun we a fokkun wesewesen auchea me ren. A ureni ewe chon afanafan, Tonong, mommot. Met a fis? Nei we a pwan nukumach sefan, a pwan efisata osukosuk? Nge ewe chon afanafan a apasa, Apw, nge ekiseno epwe fokkun wor watten osukosuk. He said, "I think I ought to tell you my interview with him." He said, "I asked him to accept Christ as his Savior, and he told me he thought he ought to. In fact, he said he needed Christ, but he said, 'You know, my dad is all right. And I think he's a wonderful man.' And he said that my dad doesn't need Christ, and I don't need Christ either." Ewe chon afanafan a apasa ngeni ewe mwan, Ua ekieki nge upwele aporausa ngonuk usun met ewe a ureniei lupwen am aua poporaus fengen. Ngang ua tingor ngeni ewe at pwe epwe etiwa Kraist non manauan. Nge i a kapas ngeniei pwe a fokkun mefi nge a mochen etiwa Kraist non manauan. A pwan kapas nge a osupwangen an epwe etiwa Kraist non manauan. Nge mwirin a pwan apasa, Ke sinei met? Semei we wesewesen i emon mwan mi pung me wenechar. Ngang ua fokkun nuku pwe semei emon mwan mi fokkun murinno. Papa ese fokkun osupwangen Kraist. Iwe pwan ngang use pwan i osupwangen Kraist. Dr. Truett says, "I think you ought to know that." And he stood up and said, "That's all I've come to talk to you about." He said, "I bid you good day." Walked out of the office. Left that man thinking there. Ewe chon afanafan a apasa ngeni ena mwan, Ua fokkun nuku pwe mei auchea om kopwe silei usun met ena noum we a apasa. Iwe a uta, a apasa, Fokkun ina chok met ua mochen churuk won. Ai kapong ngonuk ran annim. Iwe a tou seni ewe office. A nikitano ena mwan lon an a chok mommot o ekkekieki met ewe chon afanafan a aporausa ngeni i. The next Sunday morning, Dr. Truett looked down. There was the father of the boy. When the invitation was given, he was first one started down, and Dr. Truett looked in amazement, and then he began to look to see where the boy was. While he was looking, while he looked down, the boy was there the time the father got there. Lon chok ewe ranin fen etap murinno, ewe chon afanafan a uta pwe epwe afanafan, nge a kuna pwe ina i semen ewe at a mommot. Lupwen a tori fansoun kokko, ena semelap a akkom seni meinisin ne uta o a feino uta ren ewe rong. Ewe chon afanafan a fokkun nenneiruk, a fokkun watte an mairu. Iwe a poputa le nennefetan, a kutta ika ia a nom ia ewe kukkun at. Lupwen an ewe a nennefetan o kutta ewe at, ir me ruemon ra fokkun tikeri ewe rong lon ewe eu chok fansoun. Lupwen ewe semelap a tikeri ena rong, ina i ewe at a fokkun pwan uta unukun. Dr. Truett went down. The father said, "I really didn't know that I needed Jesus so badly." Iwe ewe chon afanafan a pweriti rer, nge ewe semelap a kapas ngeni i, Enlet, ngang use i mefi me akkom ifa ukukun watten ai osupwangen Jises lon manauei. You need him today? I'm wondering if you are here today, whether you're father or not, makes no difference, you need Christ. And whether you're a lad or not, you need Christ. You may be a mother today, but you need Christ. Nge ifa usun non manauom? En ka osupwangen Jises ikenai? Ngang ua fen ekieki usun nonnomun non manauom ikenai. Are en emon sam, Are ika sap en emon sam, ese i nifinifin ika menni leir. En ka osupwangen Kraist. Nge pwan are en emon nau at are ika sap en emon nau at, en emon mi osupwangen Kraist. Neman en emon inelap, nge fen en emon ka osupwangan om kopwe etiwa Kraist lon manauom. But you won't come to him until you recognize your desperate condition. The only ones that ever come to the great physician are those that have a need. Nge kesap tongeni om kopwe feito ren Kraist tori fansoun kopwe fokkun sineni, kopwe fokkun mefi usun nonnomun lon manauom, pwe wesewesen en emon mi osupwang, ese wor om aninis, ese wor pwisin om epinukunuk. Ekkewe chok ra feito ren ewe tokter mi lapalap, ikenai ir ekkewe ra fokkun mefi ar osupwang. If today you recognize that need and will turn to him, he'll save you and meet that need. Are pwe ikenai ka fokkun mefi usun ewe osupwang lon manauom, lon ngunum, nge are kopwe feito ren Kraist, i epwe amanauok, nge epwe anisuk o echikarok lon om na ka osupwang, ka osun Kraist. Shall we pray? O sipwe iotek. Kinisou ren om fitikich ne ausening ei afanafan seni Dr. J. Vernon McGee. Are pwe en ka mochen etiwa Jises non netipom o kuna manau esemuch, iwe kopwe eani ei sokkun iotek. Maing Jises, ua silei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua luku pwe en ka fen mano fan itei o manausefan. Kose mochen kopwe tolong lon manauei, omusano ai tipis meinisin, o lifang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon. Non itom Jises ua iotek. Amen. Are pwe mei wor om kapas eis, ka tongeni kokkorikich nampan ach phone 330-3453. Iwe pwan feito fitikich non ach fan a nom Nantaku, Bible Baptist Church. Thank you for listening to this sermon by Dr. J. Vernon McGee. If you would like to pray and invite Jesus to come into your heart, then pray this prayer after me. Dear Jesus, I know that I am a sinner. I believe that you died for me on the cross and that you came alive again. Please come into my heart, forgive my sins, and give me your free gift of eternal life. I want to receive you as my Lord and Savior. In Jesus' name, amen. If you have any questions, our number is 330-3453, and come visit us at our church in Nantaku, Bible Baptist Church. Oupwe pwan fitikich non ekkei fansoun mwach, lupwen sipwele rongorong pwan eu afanafan seni an Kot kapas.